Ta hopi contento di ta dilanti prensa awe pa nos por promove nos actividad cu nos ta plania pa e aña aki trobe. E aña aki ta di cuatro aña cu nos ta planeando nos actividad na Dia di Brasil. Nos a cuminsa ya caba cu un par di dia cu eleccion, pero esey nos ta tendo un beki y Ludwina, pero ami lo bay enfoca mas riba e parada cu ta dia pa dia ta birando grandi y e aña aki ta pa di cuatro aña cu nos ta subiendo caya. Mi tin cu bisa en berdad esaki ta algo hopi bunita, e parada cultural, pasobra nos ta mira e movecion cultural cu ta saliendo fey e conocimiento di Centro di Bario Brasil a bira pa henter Aruba awor aki. Nos tin henter Aruba ta participando tanto den Reina y tambe gruponan. Esaki ta algo hopi bunita pasobra nos cultura mester florece. P'esey mi tin cu bisa cu di e banda nos ta hopi contento. Nos tin cinco grupo di muchanan, cual ta mas o menos 200 y pico mucha. Y tambe nos tin seis grupo di hende grandi cu ta mas o menos un 300 y pico, cual a subi compara cu aña pasa. Fuera di esey nos lo tin tres banda live, un banda basta potente, y tambe nos lo tin cinco disco. Y pa ultimo nos tin un disco special pa individualnan cu no tin grupo, nan por bin tambe y nan por haya e oportunidad pa bay jump trei e ultimo disco. Mi tin cu bisa cu e parada ta sali Vicente Barrio Brasil, pasa den den Brasil e ta bay Noord Curaca bay Mabon Brasil. So no e biaha aki nos a dis draai pa robes. Pero el a keda mes un lugar pero nos a dis haci un cambio di con nos a sigui. Tambe fuera di esey mi tin cu bisa cu nos ta masha contento e biaha aki cu Minister di Cultura a reacciona positivo riba e parada aki y cu di su banda el a dicidi cu e ta participa tambe den e gruponan y tambe un danki cu locual cu e ta haci pa nos pasobra el a regala Senti Bario un regalo cual ta Diario TV, caminda cu tur hende por wak live. Ke men di nos ta hopi contento cu esey, si nos tin hende afo di Aruba cu kier wak e parada, por wak. Y di awor aki caba mi ke invita tur hende pa e dia 7, pasobra nos ta cuminsa for di nuebe ora y mei caba cu mercado, e biaha aki mercado di Brasil. Nos tin 22 tent, ke men di nos tin tur tipo di cuminda, tur clase di paña, tur cos cu bo por ta desea di haya, bo por haya na Centro di Bario dia 7 mainta, 9 ora y mei, henter dia, y e mercado ta keda habri por ta te anochi laat, pa motibo cu despues di parada tur hende ta bek na Centro di Bario y ora tur hende ta bin cu kier come algo, ke men di nos parada ta bay keda algo hopi bunito biaha tambe. Mi ke gradeci tambe Unoca. E no cu ya pa 4 aña ta duna nos su man, pasobra e actividadnan aki ta actividadnan cu ta costoso. Tambe CD Aruba cu tur aña ta cu nos y tambe Seitar. Esakinan ta e compania grandinan cu semper ta yuda nos cu awe nos por bisa cu dia pa dia nos ta bayendo cu un actividad hopi grandi. Dia pa dia ta birando grandi y otro aña cu nos tin prome lustro mi ta kere sigur sigur cu esaki lo bay kibra record. Sigur sigur. Di mi parti mi ke invita tur hende ainda ku ke partisipa por por yama nos na Sandy Bar Brasil i tambe mi a lubida di gradisi Departamento di Kultura ku tambe lo bai promove nos aktividat. Di banda aki mi ta hopi kontento e aña aki hopi hende a reakshoná riba nos trabou ku nos ta hasi ta algu no ta di Brasil pero pa henter Aruba.